¿Era ayer dónde estaba? No, ayer fuimos a tomar café, desayunar y se me olvidó darle el horno, me lo estaba yendo a los tíos. ¿Quién hace la magdalena sana o quién no la Sí, han dicho que iban a empezar en Sardina, muy puntual. Sé que hay cosas que me digo que no tienen que pasar, se despiertan del olvido, vuelven para hacerme llorar. Yo me quedaría contigo 1, 2, 3 noches más si no hubiera roto el hilo. Ojalá volver atrás. No te culpo de mi pena, no te culpo de mi mal. Te construiré un castillo con tu lágrima de sal. Te cuidaba como un niño que no sabe caminar. Déjame que te proteja de lo que pueda pasar. Dame paz y dame guerra, dame aliento, cuídame. Clavelitos en tu pelo, los tatuajes de tu piel. Hoy supura y supura lo que ayer sabía miel. Yo maldigo mi cordura, palomita, llévame. Dame paz y dame guerra, dame aliento, cuídame. Clavelitos en tu pelo, los tatuajes de tu piel. Hoy supura y supura lo que ayer sabía miel. Yo maldigo a mi cordura, palomita, llévame. Como el agua entre los dedos, como la gota que carcome la piedra, como el final de un orgasmo, como la marea que viene y va, como la lluvia derramándose, como este poema, el tiempo pasa, huyen las horas, cesa la vida, mientras tú, en la estación de la nada, esperas la imposible eternidad. Tendrás un gallinero de gallinas. Tendrás un gallinero para los restos de fruta, para las pepitas de oro. Tendrás que hacerle nudos y aprender de tu padre. Hay que anudar tanto en un gallinero, colocarle una puerta que no sirva. Habrá que darle entrada al vuelo. Te harán caso las gallinas. Te van a perseguir, te van a untar su olor espeso. Y cuando en la piel salgan los huevos, las plumas,
la cresta de gallina entre las piernas. Si mañana abres los ojos y la noche se deslíe, tendrás un gallinero. Cierro los ojos y veo caballos, animales de hablar rotundo, de papilas milagrosamente hambrientas ahí, donde les atora el lenguaje, donde la palabra solo es otra forma del azar. Veo caballos, relinchos que se entregan al mundo, a la espada, que toleran la sed y esta manera extraña de cabalgar, de encabalgar directamente hacia esos pájaros que, de súbito, cejan el vuelo hasta posarse quedamente en su cruz. Los árboles son las bellas formas sobre la tierra, Mary Oliver. En su materia ensimismada, intentas ver si alguna criatura lo recorre y no soportas el alfabeto que entorpece esta contemplación. Las manos ansían el tronco, se aferran a él y el cuerpo se comba en un abrazo. Contagiarse del ímpetu, acoger la fortaleza. Una lágrima roza la superficie, los brazos aprietan más y más contra este olmo, pidiendo ayuda. El cuerpo se rinde y se deja mecer, se eleva y descansa en sus ramas como en un sueño. La verdad de este tronco permanece, implacable la sombra contra su voluntad. Así intuyes tú la vida grabada en la hendidura. El cuerpo del olmo revela el camino de lo no transitorio. Aceptas su belleza sin más expectativa y vives. Elogio del horizonte. Encuentro que te quería así, azul, y si hubiera venido antes no te habría encontrado. Eso era lo que quería decir. El viento arrasó las manos, la vida se tornó lenta, solo quedó una aguja sin hilo, un tapiz con instrucciones bordadas para volver a casa, en un idioma desconocido. La vida era una casa en el árbol antes de venir. Ahora la casa es un animal que tiembla, húmedo y caliente. Estar aquí, el regalo del mar que nos devuelve lo que no quisimos. Me besas sin decir adiós. Podría tratarse de una bienvenida. Gracias. Asómate al espejo y míranos. Mi cuerpo es un templo en mitad de este desierto. Acerca tu mano, toda tu vida. Mírame de cerca. Sostengo entre mis manos un cristal luminoso. Canto y ceniza. Caminas deprisa. Yo voy detrás de ti. En este espacio de tierra y aire todo es otra cosa, todo puede decirse. Sigo tu paso de caballo. Rompo con mis manos el prisma, la luz se hace añicos. Mira los cristales, ven, en ellos cientos de rostros, nosotras. Somos nosotras, dos pajarillos, las que sufrimos, las que al despertar cantan al mundo. Así escucharán nuestras plegarias. Nos multiplicamos como la luz. Coloco en el suelo, con calma, trozos del cristal. Mira mi rostro, mis ojos, mi cuerpo, mira mis pies. Voy a moverme, voy a mover mi brazo hacia ti.
Poso el cristal sobre la piel fina de tu cuello. Empujo el cristal para que atraviese este espacio, para que traspase tu carne. La luz se clava en tu cuerpo. Aquí rozamos con los dedos la garganta, rozamos con los dedos. Aquí pulsamos con los dedos la garganta, pulsamos con los dedos. Se gesta la luz. Camino sobre los cristales del suelo, los piso, penetran en mi piel como las pequeñísimas piedras de la playa. Camino mirando la luz que brota en mis dedos y sube por mis piernas. Avanzo de puntillas hacia ti, tu cuerpo, mi cuerpo, dos peregrinas, fuentes de luz. Salí de las llamas implacables de la casa del Padre, viva. Era de extrema necesidad cambiar el rumbo del deseo. Un arpa me construí con los restos del desastre y preparé el bastidor para tejer los paños de una belleza insólita. Me adentré en el bosque. Allí me esperaban mis hermanas, con el corazón doblado y los cuerpos abiertos a una vida nueva. A ellas me condujo un tibio aroma de insectos. Cocimos juntas el pan, besamos la desnudez del agua y nos cerramos unas a otras los ojos cuando el salmo de la lechuza rompía el descanso malva de la tierra. Guardábamos también en la ropa las migas de luz. Salí del fuego con mis hermanas. Sobre nosotras llovía la sangre de otras hermanas ofrecidas en sacrificio. Caminamos con los pies sin sombra y éramos Eurídice sin el canto de Orfeo. Éramos Medusa con las cabezas de Poseidón y Perseo. Y cada serpiente era un verso que cubría de hierba los acantilados. A nuestro paso crecía la hierba y los árboles nos abrazaban. Atrás quedaba la casa en llamas, la negra cuadratura de la piedra en la fachada donde llenan el buche de tierra las palomas. Bajo un cielo sin ángeles ni dioses, otras mujeres se unían a nuestro canto de río. La sangre de las hermanas sacrificadas era el hilo que encendía el camino para nosotras, que salimos del fuego de la casa del Padre, vivas. Dormir una madeja de lana en el pecho, desanudar el roce de la mano para decir calor, telar prohibido, y sin abrigo está la vida rota. Los hilos, los labios, cabos sueltos, animal extinto en su guarida. No saber coser significa aferrarse con celo a los bordes, saludar al vacío con los ojos desde el mismo lugar de la caída. Vuelven los días de cielo a la boca del color de la sangre. Vuelven los dedos trenzados y en torno a la garganta hacen cuna. Vuelves, luz inconstante, a rasgar el mundo solo para remendarlo luego. Intemperie es la carne, basta clavar la aguja una vez más. Gracias. Ofrecer las palabras como rayos de luz
al contacto con el agua. El sol desciende lento sobre el mar. Palabras como guirnaldas, pájaros hermosos, son de cascabeles. La mirada que tiembla ante la presencia del amor. Una respiración. Gracias. Emozioz beteriko hilabetea izan da, poesia jarduera baino gehiago Gasteizen eta Araban. Iluntasun garai bateko ziurgabetasunaren aurrean, Poetak Maiatzean jaialdiak poesia ekarri du berriro gure lurraldera. Con su cálido aliento, cargada de perfumes de tinta, cobijada en hojas de primavera, hoy con algo de lluvia, con estrofas de porvenir e ilusión, llegó Poetas el Mayo, Poetak Maiatzean. La poesía se ha convertido en un paisaje cotidiano en Vitoria-Gasteiz y Álava. Han llegado poetas que nos han regalado sus versos, punto de apoyo para crear nuevos horizontes. Los poemas escritos en las páginas de cristal han dilatado nuestras pupilas, se han deshecho en llamas en nuestros corazones. Acompañando nuestro deambular, se nos han pegado a la piel. Ha sido un mes lleno de emociones, más de 100 actividades poéticas en Gasteiz y Álava. Ante la incertidumbre, en una época de oscuridad, Poetas en Mayo, Poetak Maiatzean, ha vuelto a traer la poesía a nuestro territorio. La palabra, transmitida por los poetas, las poetas, que nos han ido visitando a lo largo de todo el mes, los 100 poetas que nos visitaron al comienzo del festival, la poesía unida a la música, a los coros, la poesía que nos ha traído diferentes colectivos de la ciudad, de todas las edades, poesía recitada por nuestros políticos también, han sido el oxígeno que necesitábamos para volver a encender nuestros corazones. Eskerrik asko a todas las instituciones que nos han apoyado. Ayuntamiento de Gasteiz, Diputación Foral de Álava, Gobierno Vasco, Fundación Vital Fundazioa, ayuntamientos y colectivos de todo el territorio alavés, Ministerio de Educación y Ciencia, Parque de Miñano, Aidazu, que hizo posible que todo lo que ha ido sonando y online a través del mes haya funcionado, el Grupo Eleico, que nos ha estado apoyando continuamente, el Correo, Radio Vitoria. Gracias infinitas a las poetas que tenemos hoy con nosotras para darnos la clausura. Emily Roberts, María García Zambrano, Gema Serrano, Eva Navarro, Gema Palacios, Inés Martínez, Luz Casino, Luisa Antolín, Carmen Crespo. Y a las bailarinas, Silvia del Castillo López, Elena Lacalle Borujo, Natalia Mendiola Muñoa. Y cómo no, a todos los pueblos también que se han sumado al festival, alrededor de 18 pueblos. Y quiero deciros que además se han ido sumando a medida que iba avanzando el festival, porque veían que iban poetas a Ollón, se hacían páginas de cristal en Ollón, en Amurrio, en Agurain, en La Guardia, y los pueblos de alrededor, pues con el efecto dominó, se han ido sumando, aunque no estén en el programa. Quiero dar las gracias también a Eloy González Gavilán, que es el guardador de nuestra memoria, porque ha grabado todos los eventos del festival a lo largo de estos 9 años que llevamos. Y gracias a una persona especial que está siempre a mi lado, que gracias a su apoyo, a sus cuidados, puedo entregarme en cuerpo y alma a Poetas del Mayo, Poetak Maiatzean. Gracias a mi marido, a Iñaki. Y ¿qué deciros? Pues que está la página web, que todo lo que ha ocurrido a lo largo del mes se ha ido colgando, y las actividades últimas que estamos teniendo también a lo largo de la semana podréis verlas en la página web.
Y asimismo, pues en las redes sociales, en Twitter, en Instagram, en Facebook, y no sé si me he dejado alguna, en YouTube, también tenemos todo grabado. Os convoco a la próxima edición, que ya será la 10ª. La 10ª, pues tendremos que tirar Vitoria por la ventana, no sé, y Álava. Que la poesía os acompañe mientras tanto. Cuidaros mucho. Y otra de las gracias que no me quiero olvidar es a todo el público que habéis asistido al festival. Gracias a toda la ciudad por cómo se ha volcado y a todo el territorio. Gracias por estar aquí, incluso con lluvia. Mila esker. Me he saltado algo muy importante. Ha sido la lluvia. Pues que me falta dar las gracias al equipo maravilloso de mujeres que me acompañan en esta locura que es Poetas del Mayo, Poetak Maiatzean. A Arantxa Guinea, a Mabel Álvarez de Arcaya, a Rosy Puelles, a Amaya Calvo, a María Ayala, a Sara Sáez de Vicuña, a Pilar González, a Rosa y a todas y todos los que nos habéis estado apoyando en cualquier momento del festival. Y a todas las poetas y poetos que habéis llenado las páginas de cristal de Gasteiz. Sobre todo todos los del equipo del Club del Parnaso, que habéis llenado la ciudad con vuestros versos. Y bueno, seguro que me he dejado a alguien. Gracias también a los que me he dejado. Ya no, oye, pues nada, un placer, ¿eh? ¡Hombre, Maritú! ¡Farmaciana! ¡Viva las novias! ¡Viva! ¡Viva! Bueno, y ahora tiramos al aire. Sin máscara, venga. Sin máscara. Bien. Una, A ver, dos que y tiramos tres. al aire. Una, dos y tres. Una, dos y tres. Va. Y... Preciosa, sí. Ahora hacer un poco el tonto, venga. Una, dos y tres. Esa, Las esa. flores. Sí, novias enteras, porque sois novias. Hala, ya está. A ver el ramo, ¿a quién va? Pero,